The Hakha Times nih nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzan thawng ka chim dingmi hi August ni 7 zanlei suimilam pathum le cheu tiang kan theih khawh tawk an rak si lai. Chinland Foundation nih sing thongkhat dih in nikhat ah 40 lita dur 70 le dur riat a rawng khomi oxygen plant an bunh lai. Chinland Foundation rianṭuannak Chinland for Chin Life program hmang in Rangoon khua ah tangka sing thongkhat tiin 40 lita pawl nikhat ah dur 70 le dur riat a rawng khomi oxygen plant an bunh lai tiah kan theih. Hi oxygen plant hi Yexin Company he hnatlak in bunh timhmi a si. Yexin Company nih thla hnih chungah a bunhpiak hna lai. Atu hi seh an cah lio. Rangoon and Dagon ah an bunh lai tiah kan theih. Hi plant hi Chinmi caah nunnak chanchuahtu Pathian thluachuah si hram ko seh ti hi kan thlacamnak a si. Hi project tlam a tlin khawh nakhnga ngaihchia chawva, ruahnak le thlacamnak in a kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei tiah Chinland Foundation President Rev. N.C. Thawng Thang nih The Hakha Times ah a chim. Chinland Foundation hi ralzaam hna le COVID-19 he pehtlai in Chinland for Paletwa, Chinland for Tidim, Chinland for Rakhine, Chinland for Chikha le Chinland for Chin Lives tiin ralzaam hna bawmhnak ah siseh, COVID-19 mizaw bawmhchanhnak ah rian a ṭuanmi an si tiah kan theih. UN Myanmar palai U Kyaw Moe Tun thah timhtu pahnih an tlaih hna. Thailand ram in hriamnam zuartu aa pehtlai ve. NUG cozah UN Myanmar palai U Kyaw Moe Tun thah ding aa zuammi Myanmar rammi minung pahnih Phyu Hing Htut le Ye Hing Zaw hna cu American cozah ṭuanvo ngeitu nih an tlaih hna tiah ramchung ramleng media hna nih an langhter. An tlaihmi hna minung pahnih hi New York khua ah a ummi an si i U Kyaw Moe Tun thah ding an i timhtuah hnuah Phyu Hing Htet nih Thailand ram hriamnam a thli thup zuartu an chimhchawnh tiah theih a si. Ye Hing Zaw nih Phyu Hing Htut cu rian thawknak ah tiin US dollar 4,000 a kuat chung i misual pawl hlang in US dollar 10,000 pek ding in an i tim tiah American news hna nih an langhter. Cun Ye Hing Zaw nih Thailand ram in a thli thup hriamnam zuartu nih an hal hna bang minung pahnih US ratnak ding vanlawng tikat zong a booking piak hna. Lainawng aa timmi minung pahnih hna cu New York peng White Plains khua biaceih zung ah kum nga chung thongthlak khawhmi pohmah in taza an cuai hna. Lai Baptist Church Rangoon nih an linak mizaw sup an chanh hna. August ni 7 Lai Baptist Church Rangoon LBC nih mizaw hna caah an i linak sup an chanh hna tiah kan theih. Nihin sup caah pechantu cu kan hawipu Vai Uk le chungkhar Australia an si. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh, kan i lawm tuk tiah an Facebook cahmai ah an langhter. Nihin August ni 7 ah LBC Rangoon nih inn 20 ah mizaw 35 sup an chanh ṭhan hna tiah kan theih. Falam ah kum 65 cung upa COVID-19 raikhamsi an chunh hna lai. Falam ah kum 65 cung upa hna cu a ra laimi August ni 9 ah COVID-19 raikhamsi an chunh hna lai tiah kan theih. August ni 9 2021 cun nikhat Falam sii-inn pawng NTS Hall thar ah zinglei 10 in COVID-19 raikhamsi chunh a si lai. Kum 65 cung papek in chunh a si lai caah Falam khuachung lawng si loin Laikhua lei zong nih rak i chunh khawh a si tiah Falam sibawipi Dr. Tluang Cung Thang nih a chim. COVID-19 raikhamsi chunh le cangka paracetamol tlangkhat le tidin a ṭha ti a si caah sichunh aa timi nih paracetamol le tidur i ken cio ah a ṭha lai tiah Chinland Hirau thawngzamh ca nih a langhter. Kanpalet ah sac ralkap hna kahnak in biaknak lei inn le khuami inn cheukhat an rawk. August ni 6 zan 9:11 tiang sac ralkap hna kahnak in Kanpalet Myoma Number 2 sang Baptist biakinn le khuami inn cheukhat an hrawh. Hi kahnak ah sac ralkap nih hriamngan zun 30 le meithal zun 1000 hrawng an puah thawng theih a si tiah khuami nih an chim. Hi kong ah CDF chimphuannak nawlngeitu pakhat nih kanmah CDF he kan i kap lo, anmah le anmah an i kap i a si ko tiah a chim. August ni 7 zing ah biakinn le inn a rawkmi cu sac ralkap nih an check. Cuka hrawng a umkalmi hna an form an check piak hna i cheukhat form cu an chuh hna tiah Zalen nih a ṭial. Ngandamnak kong ka rak chim lai. Khachuansan a ṭhatnak na hngal cang maw? Zan ah mitkuh cim loin na um maw? Nih lai ah kha chuan sen, piat kha a lai in cheu. Riam law na keza ah benh hna. Na pum chungah sivai a ummi paohpaoh a dawp lai. Kik tlaih sual. Cunpit tlangrai zongah a ṭha i mitkuh a thawtter fawn. Cun khachuan rang, vankhawng ba kha na chantling tangah chia law rianrang tein naa hngilh kho fawn lai. Khachuan sen piat kha a hawng pan tein met law kheng chungah chia hna. Nan innkhan kip ah chiah khawh i zuam. Cuti na chiahmi nih thil thianglo lakah a vaimi zawtnak rungrul pawl, mit hmuh khawh lomi bacteria zong a dawp hna lai. Tlangrai zawtnak pawl zong a dawp hna lai i na chungkhar ngandamnak caah bawmtu ṭha a si lai. Khachuan sen piat a hawng kha hlonh sawsawh hlah. Ti ah minute 20 tluk ciah law zan na ih lai ah ding. Ke thahri le thihri tom tibantuk a damter. Takthak mi zong khachuan sen a hawng khan i hnor law a dam deuh lai. Nau pawi liomi le fasem a changmi, hnuk a dinh liomi nih hman lo ding a si. Cun khachuan sen a hawng kha tihang na chuanmi a muici aa dawh lo ahcun paih law a dawhter lai. Mei kaunak zongah a ṭha i mei kangh hnu ah vatcaam cu thlaicimmi nunnak a ṭha tuk fawn tiah social media cahmai hna ah kan hmuh khawh. Tuzan The Hakha Times kan thawngchimnak cu hi vial hin kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. COVID-19 rai ṭhalo lak in siseh, ralkut in siseh, nan zate himbawm cio hram uh.